Eh, abanto baminto abagusii, mobasa gokumia, mokumia inwe, mokumia. Abagusii baminto mokumia, abagusii baminto mokumia, mokumia, abagusii baminto ase mwabeta na abasorora, mobasa gokumia, mokumia egento kegendererete gusii, moichane ase chinkoro chiaino, we will give you direction. I have been telling you several times, mobasa kweba mobwati abarai bachorire. Abarai bachorire abanto baminto baromirwe ne chimbogo, baromirwe ne chimbogo igo babongire. Babongirwe ne chimbogo abanto baminto abarai ba Gusii babongirwe ne chimbogo. Nchera teiyo moranyare kobabwati they will mislead you. Nchera teiyo toratige omwana oito Doctor Fred Matiang'i bweka whatsoever. Nchera teiyo whichever cost. Abanto baminto, inwe mokumie egento kegendererete Gusii, egento kegendererete Gusii abanto baminto na abarai baromirwe ne chimbogo, babongirwe igo babongete bange ebituma biabongirwe. Doctor Fred Matiang'i nere okorwanigwa esegi na omosike William Ruto. Ebinto ebi moroche chisarakasi ebitimbi, ebinto gete yaani ogochi korigereria kwaigwa oroke, ebitimbi gete, ebitimbi gete. Mchezo wa pata potea, mchezo wa hapa na pale, ebinto bigendererete gusii yaito abanto baminto, mokumia. Nakumia omoisia enkunankuna nabatebia timokumia. Omwana oito Fred Matiang'i otogokuna ere obotuko na omogaso. Ebinto ebi moroche ng'a namang'ana a defection, defection teiyo, mang'ana a defection teiyo. Omonto okorwaniwa Doctor Fred Matiang'i nere okorwanigwa na omosike William Ruto. Lakini Mbamorwanie chindege chikaminyoka igoro, chindege chikaminyokera bagaitera chibesa buna oboke, bagaitera chibesa buna omochanga o nyancha. Lakini abagusii bagatenena na Doctor Fred Matiang'i bagaaka chikura chiria chi by election chiria chionsi pi isato tokaira. Tware komochani tobe ng'a ntori koira chi by election chiria isato, konanga enchera abaisi ba Gusii batari gotoa edirection batosinyoreire. Kanga enchera Matiang'i asinyoreirwe. Kangoge asinyoreirwe enchera ere enkong'u. Iga abanto baminto abagusii, mobaisa kweba, mobe misled nabarai twachorire, they want to mislead us. Batagete gotoira ase akong'u, batagete gotorageria ebioto totari koria, batagete gotorageria chi- chi- chinsu chinkonye totari koria, batagete gotoa ebinto bikoriegwa bitari koriegwa torie, ng'a ase eng'encho bare abarai. Intagete kobatebia abagusii baminto ase mwabeta montegerere buya. Montegerere buya, naende nabeire nkobatebia botambe inche aande onsi pi ase nabeire, goika omonto oyio aire chikura. Matiang'i nere okoba epresident ya Kenya 2027. Ebinto ebi moroche bigendererete koba gusii ng'a abanto bachire broad gento nkeiyo bari na bari ogo bakogenda nka. Monto onde bwensi pi okorwania Doctor Fred Matiang'i is going home, is going home and that is in public domain. There is no shortcut abanto baminto abagusii. Inche nabasorora moichana, abanto baminto bagusii moichana. Abanto bamisi banto bare bo bare diaspora timokumia. Tobwate esie tobwate ase matiang'i chikura. Chikura chia matiang'i twatarire buna bono rero mbogere narenge ase akorokwa Sikiri Homa Bay County. Matiang'i iga anchire across board ogochi gokwana matiang'i ah ule tutampea kura ule tutampea kura ule alitusaidia wakati tulikuwa education ah matiang'i ni mzuri. Kwamana konyora abagusii baromirwe chimbogo bare gose naki ba bare gose naki baromirwe chimbogo abanto baminto abagusii mobaisa gokumia we will give you direction Doctor Fred Matiang'i will bring change in this country nere togwenerete gosupport abe president ya Kenya come 2027 abanto baminto mokumia nabasorora abasacha nababwata chinderu ababwa abakungu nababwata chimbere nabasorora abakungu nababwata chimbere Abasacha nababwata chinderu, matiang'i okoba epresident abanto baminto omokumia, mokumia, abagusii baminto omokumia, mokumia abagusii baminto omoichana nabarereire. Na morore ebinto ebi bire bionsi bigokorekana abagusii baminto, inche nabatebie embura embe inche omoisia enkunankuna omoisia obochoe, omoisia ntari koriera nchoke morore omoisia ekebiriti, abagusii baminto omoichana ng'a nyarebe orure moino aria ochire moino. Abagusii noo tore magega ya Fred Matiang'i, twensi pi. Abagusii noo tore magega ya Fred Matiang'i. Abasae baminto ba Kisii na Nyamira, tobwaterane, tobwaterane abagusii baminto, abagusii baminto ba Kisii na Nyamira, baria bonsi pi bare Kitale, Mombasa, Kakamega, eh, ki, eh, Turkana, abanto baminto tobwaterane, tosabere Fred Matiang'i. Abanto baminto tosabere Doctor Fred Matiang'i. Nyasae abasesenie monyumache maya.